Joto no lamchok sao, Raja Hani Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor, tini nang buskang wo Kaubru Khupo naisao tongnai rao ni baoh panda wo tibimo khe bo se. Chung si ou India haktor wo taoh wo Cockroach Janata Party ba student rao ni chuba khemo chung nuh ou. Abo ni skang wo chung nuh ou Bangladesh wo pho no, bodei khe student rao, satro rao chuba khe ye Prime Minister, Pradhan Mantri Sheikh Hasina Bangladesh ni baihkhouh ye ma khaih ou. Akhe abo ni paiphi ye Nepal wo pho no bodei khe ongphi ou, akhe tre Pakistan wo pho no ongphi ou. Abo dei khe ye taoh kha taoh wo khe India wo pho no Narendra Modi sangsod ni baihkhouh ye khaihma tong ou. Akhe buskang wo tre de khoksoimo khe ye, tini yo India ni Prime Minister pho de bo Bangladesh ni Prime Minister ongmo dei khe ye khaih ye ma thanng no, ba buktui haktor wo bung ye khaih ye ma thanngphi no, ba khaih ya man de ma tongphi no hingmo ma. Are ong bai tini yo India haktor manang wo hatheh boi, hatheh boi yo se tini yo bo net paper leak ongmo ni tui ye jething raijo, jething hatheh wo pho, bo ni chuba chole tongmo ni baoh panda wo, akhe Sangsad Bhavan, akhe India Prime Minister ni bini, mahinai Bhavan, mane nouh, bini quarter wo phinang ha, akhe Education Minister Dharmendra Pradhan bini, mahinai nouh quarter bodei rao wo khe ye, tini yo snungnai rao, student rao se Cockroach Janata Party rao ong ye, aboro wo gerao khe khe ye tongmo rao sal boi wo chung update mai ye tong ou. Are pho no maha pho no solution jai khe sakhlai ya khe sirimo pho no kroi ong ye, brao ni chuba le tini yo thaohmo kroi tong ou, je thing yo pho se, tre se, habang karuh karuh khe brao ni choba ongsa ye tongmo ni baoh panda wo nang joto no ma siri phi ou, buskang wo kma jama jora wo souh no, akhe tini jora pho no abo Education Minister Central ni, Dharmendra Pradhan bung aro ni resign ba abo resignation letter ri ya naima, resign ri ya naima pho no tini jora pho no maha pho sakhlai ya, sa pho no sa ya, bini kau thaoh ya ye taoh khe India ni Prime Minister Narendra Modi bung no se, resign ri ya naima ni kau rao tuisalai ye tongmo ni baoh panda wo. Akhe aboro wo mai chá ya ye hunger strike khe tongnai Sonam Wangchuk bung pho no hospital wo tong pho no chámo nungmo kroi khe ye, chá ya nung ya khe se tini jora pho tong ye tongmo ni baoh panda wo. Are pho bung bai hospital wo thanng ye, tre central minister rao thanng ye malaimo khupo rao kasa ye tong hing ye ma siri phi. Aro bai khakchang ha nang joto no bchimai khna hing ye ma choung ou, aro bai ye buskang wo tre video ta maisa ni baoh panda wo Raja Hani Khupo channel bai khe nang tong ye tong di.